Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail allazina atainahumul kitaba yatslunahu haqqa tilawatih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Para jamaah dan para pendengar pencinta ilmu dimanapun Anda berada, pertama-tama marilah kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin atas segala bentuk nikmat yang telah diberikan Allah kepada kita semua, nikmat sehat wal afiat, nikmat panjang umur, terutama nikmat iman dan Islam. Semoga salawat beserta salam Allah subhanahu wa ta'ala limpahkan kepada junjungan alam, panutan alam, yakni habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada sahabat-sahabatnya, dan kepada kita semua yang mengikuti ajarannya ila yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para jamaah dan para pendengar pencinta ilmu dimanapun antum berada, semoga selalu diberikan kesehatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Para jamaah dan para pendengar yang budiman yang kami hormati, ilmu tajwid adalah salah satu ilmu yang berperan di dalam menjaga keaslian dan kemurnian Al-Quran di dalam segi bacaan atau qiraah. Maka sangatlah penting bagi orang yang ingin membaca, menghafal dan memahami Al-Quran untuk memahami ilmu tajwid ini. Alhamdulillah, dalam pembahasan kali ini kita akan bersama-sama mempelajari kajian kitab Jalalul Aqwal, syarah kitab Tuhfatul Atfal karangan Syekh Sulaiman Al-Jamzuri rahimahullahu ta'ala, yang mana pada setiap bait syair pada kitab Tuhfatul Atfal insyaallah akan disertakan 3 metode terjemah. Yang pertama adalah logat bahasa Jawa, yakni untuk memudahkan atau nyoret atau ngalogat pada kitab kuning bagi sahabat atau teman yang ingin melogat kitab kuning. Yang kedua dengan memakai bahasa Sunda Banten, dan yang ketiga dengan memakai bahasa Indonesia. Semoga dengan 3 metode ini akan memudahkan bagi kita di dalam mengkaji kitab Tuhfatul Atfal, dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan berkah dan rahmatnya kepada kita semua. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Baiklah, marilah kita mulai saja dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Cek Syekh Sulaiman yaqulu raji rahmatil ghafuri, ya. Dauman Sulaiman wal Jamzuri yaqulu ngandika roji sapa wong kang ngarep rahmatil ghafuri ing zat kang maparinan rahmat, nyatane Allah kang maha panghampura. Dauman ing dalam salawase Sulaiman, tegese Syekh Sulaiman, huwa utawi Syekh Sulaiman Al-Jamzuri iku wong kang bangsa Jamzuri. Kartas. Ya. Wong Jawa eta ngerti orang ngerti to. Yaqulu raji
rahmatil ghafuri dauman Sulaiman wal jamzuri. Yaqulu parantos berkata, ya, parantos berkata, terus nyarios ya, Roji rahmatil ghafri dauman, orang yang selalu mengharapkan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala, zat yang maha pengampun. Sulaiman wal al-Jamzuri, yaitu Syekh Sulaiman, beliau berasal dari kota Jamzur. Jadi Syekh Sulaiman dia ya pengarang kitab dia ya, yang karena Syekh Sulaiman ya, Syekh Sulaiman al-Jamzuri berasal dari kota Jamzur. Nama lengkapnya itu Syekh Sulaiman al-Jamzuri. Itu Sulaiman ya nama lengkapnya Sulaiman bin Husain bin Muhammad bin Shalabi al-Jamzuri. Lahir pada bulan Rabiul Awal 1163 Hijriah. Terkenal dengan julukan Al-Afandi. Jadi Syekh Sulaiman al-Jamzuri ia terkenal dengan julukan kasebut Al-Afandi. Nah, sebutan Al-Jamzuri ini merupakan penisbatan kepada Jamzur, yaitu sebuah kota dekat dengan kota Tonta di provinsi Al-Manufiyah di negeri Mesir. Ya kota Tonta karena di negeri Mesir. Itu tempat kelahiran beliau, tempat kelahiran Syekh Sulaiman al-Jamzuri. Ya, pengarang kitab dia karena kitab Tuhfatul Atfal. Ayeuna kana matan kedua, namun aya kitab buka tenan. Mana jeung kita? Enggak meser ya. Alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Alhamdulillah di lokatan heula kurangnya. Alhamdulillah utawi sadayana puji iku tetep kadoe Allah. Musallian hal ini gunakan tambah-tambah rahmat lan ta'zim ala Muhammad wa alihi ing atase Nabi Muhammad lan keluargane Nabi Muhammad tala kang anut kabeh ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ari sadayana puji teh, sadayana puji anu opat eta kamiliku Allah ya, kayak dijelaskan hari. Musallian ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Sholawat moga-moga ku Allah Subhanahu wa taala ditetepkeun ka panutan urang nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung ka kaluargana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man tala jeung ka jalmi-jalmi anu anut kana ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni ka urang sadayana oge mudah-mudahan urang kaasupkeun kana umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung meunang syafaat ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, ya ulang lagi ya bahasa Indonesia nih ya, segala puji atau sanjungan yang empat. Yang pertama adalah puji kodim alal kodim. Mana puji kodim alal kodim, yaitu memujinya Allah kepada zatnya, memujinya Allah kepada zatnya, nyanjung Gusti Allah ka zatna. Di dalam surat Toha Allah Ta'ala berfirman, kata Allah, la ilaha illa ana fa'budni aqimis sholat. Artinya teu aya pangeran kecuali kaulah cek Allah. Aqimis sholat maka dirikanlah sholat li zikri untuk mengingatku. Eta disebut puji qadim alal qadim. Ingatkeun eta jadi supaya kembali kayak mau bebenangan. Pertama puji qadim alal qadim. Puji qadim alal qadim. Muzina Allah ka azat. Nu kedua, ya, puji kodim alal hadis, yakni memujinya Allah kepada yang baru, kepada saha, kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, hadis itu. Jadi puji kodim alal hadis, memujinya Allah kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu disebut dengan puji kodim alal hadis. Anu katilu
Puji hadis alal qadim yakni memujinya yang baru kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada zat sang pencipta alam semesta. Kumaha puji anu baru ka Allah? Seperti samodel la ilaha illallah, urang sok muji teh baca subhanallahnya kita baca denande alhamdulillah eta sadayana tanjan nu terakhir ya. Puji hadis ala hadis nyata mujinya anu anyar, nyanjungna kanu anyar kepada anu anyar, menyanjungnya yang baru kepada yang baru, kayak ning makhluk ka makhluk ya, seperti manusia ke manusia ya. Wah cantiknya, wah indahnya, ketika orang menyanjung gunung, wah indahnya, wah eloknya, tadi yang disebut puji hadis ala hadis, menyanjungnya yang baru kepada yang baru, eta puji hadis. Tah anu opat, pertama puji qadim alal qadim, anu kedua puji qadim alal hadis, nu katilu puji hadis alal qadim, anu kaopat puji hadis alal hadis. Tah anu kaopat puji hadis alal hadis bah. Tah anu opat lillahi dimiliki ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi syariatna orang menyanjung makhluk, hakikatna orang menyanjung Allah anu nyiptakeun makhluk gitu. Lillahi eta sadayana puji eta dimiliki ku Allah Subhanahu wa taala. Makana ulah coba-coba nyacan makhluk, eta hakikatna urang nyacan Gusti Allah anu nyiptakeun gitu. Itu babareun kitu mah. Musallian ala Muhammadin wa alihi, membaca salawat semoga Allah tetapkan kepada junjungan kita. Kumaha? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga Allah tetapkan kepada junjungan kita yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man tala, dan kepada orang-orang yang mengikuti ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga kita semua yang hadir di sini termasuk orang-orang yang mendapatkan berkah dari membaca sholawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita semua mendapatkan syafaatnya kelak di hari kiamat, yakni syafaatul uzma ya. Hayang abah syafaat uzma, ibu-ibu hayang, aduh sadayana pasti hayang ya gitu. Masya Allah, kayak disyafaatan orang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu. Nah ulah tegang ayeuna matan katilu ya, orang bawa bukuna kasih peting, aduh Masya Allah kelar ya, siap jadi saksi di akhirat. Kamu berindonesia jadi saksi di akhirat. Setiap goresan eta mungkin sini orang dikerebekan di neraka ulah bahula ieu saksina bahula ayat catatana gitu, mungkin ngomong eta gitu. Lamun urang tadi teh emang jadi saksi di akhirat gitu. Ayeuna matan nu katilu syairan ya syairan nu katilu. Wa ba'du hadzan nazmu lil muridi binuni wat tanwini wal mududi. Nah, wa ba'du lan ing dalam sawisane mazkur eta nu pantes katutur kaucap seperti maca basmalah, alhamdulillah, sholawat sareng salam. Hadzan nazmu utawi iki nazoman atanabi syairan lil muridi iku kadue wong ngarepaken ilmu karte pinuni wa tanwi wal mududi ing dalam masalah pirang-pirang hukum nun sukun lan pirang-pirang tanwin lan pirang-pirang mad cenah ge tah kudu sundana ya. Wa ba'du jeung saparantos maca bismillah alhamdulillah shalawat sareng salam ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon hadzal nazmu lil muridi ari ieu kitab nazoman cenege atanapi syairan pikeun jalma-jalma anu hoyong milare ilmu khususna dina ilmu tajwid kitu. Jadi nanaon awalan heula baru kudu mah heula kitu karte finuni wa tanwini wal mududi cenege dina mertelakeun hukum-hukum nun sukun jeung tanwin jeung hukum-hukum mad. Jadi ieu teh
engke kitab ieu teh kasina ge menjelaskan tentang hukum-hukum nun suku jeung tanwin jeung hukum mad ya hukum mad kayak ayam tobi engke dijelaskeun hareup cenah ge kitu. Jadi urang mukodimah heula kitu teh tenang bae. Ulah orang ngaji tenang bae mukodimah heula supaya semangat ngajina. Wa ba'du hadzan najmu lil muridi pinnoni wa tanwini wal mududi. Wa ba'du, dan setelah kita membaca bismillah, alhamdulillah, salawat beserta salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadzan nazmu lil muridi, bait-bait syair di dalam kitab ini pengarang ingin menyampaikan khusus kepada orang-orang pencari ilmu atau orang yang menginginkan ilmu bahwasanya kitab ini akan membahas tentang finnuni wa tanwini wal mududi. Di dalamnya ada tentang masalah-masalah hukum nun sukun dan tanwin dan hukum-hukum mad gitu bahasa Indonesia mah gitu mah jadi gitu. Ya ayeuna amatan anu kaopat samaituhu bitufatil atfali an syekhinal mihyizil kamali. Samaituhu kang ngarane isun hu ing kitab, angarane isun hu ing kitab bitufatil atfali kalawan arane kitab tuhfatul atfal an syekhinal mihi saking guru kita al-mihi zil kamali kang aduene sifat kesempurnaan ilmu. Ya bahasa Sunda ya si tengah arti sina bahasa Jawa mah. Samaituhu kaulang ngaranan ieu kitab, ngarangan ieu kitab nazoman teh samaituhu kaulang ngaranan kana ieu kitab nazoman teh bituhfatil atfali ngaran kitab ngaranna kitab tuhfatul atfal. Bisa anu nanya ya kitab tajwidna ngaranna kitab tuhfatul atfal. Ya, artina naon? Hadiah pikeun bararudak kitu. Ya. An syekhina ilmu ieu teh ti guru kami saur Syekh Sulaiman Al-Zamzuri rahimahullahu taala. An syekhina ilmu ieu teh ti guru kami saha guru beliau al-mihi anu kasebut Syekh al-mihi cenah ge zil kamali anu ngagaduhan kasampurnaan ilmu. Cek saha? Cek Syekh Sulaiman Al-Zamzuri pengarang kitab ieu kitab. Samaitu bil tuhfatil atfali an syekhinal mihyizil kamali. Samaituhu aku menamakan kitab nazoman ini bituhfatil atfali dengan nama kitab tuhfatul atfal, artinya hadiah bagi anak-anak, maksudnya orang yang awam belum memahami tajwid. An syekhina ilmu itu diambil dari guru kami sinege al-mihi nyatana Syekh al-mihi zil kamali yang mempunyai kesempurnaan ilmu, yang mempunyai kesempurnaan ilmu. Tah kitunya. Adapun yang dimaksud guru kami adalah guru beliau, guru Syekh Sulaiman Al-Zamzuri, ya, yaitu Syekh Nuruddin ngaranna. Al-mihi arti eta ngaran aslina teh Syekh Nuruddin Ali bin Umar bin Hamad bin Umar bin Nazi yang dikenal dengan sebutan Al-mihi. Al-mihi adalah penisbatan kepada kota tempat tinggal gurunya di provinsi Al-Manufiyah negeri Mesir. Oh, aya korek Al-mihinya di negeri Mesir gitu. Penisbatan ngaran teh kitu ngaran guruna eta Al-mihi ge guru saha? Syekh Sulaiman Al-Zamzuri gitu. Al-Zamzuri guruna tadi teh Syekh Nuruddin Ali
bin Umar bin Hamad bin Umar bin Najib bin Panashi gitu. Sarua di mana? Di Mesir. Diceki musannif arju bihi ayyan fa'at tulaba wal ajru wal qabula was sawaba. Ya. Ngarep isun bihi kalawan kitab nazom kitab tuhfatul atfal ayyan fa'a ing yentah moga-moga aweh manfaat ieu kitab atulaba ing pirang-pirang nyupri wal ajro lan ing ganjaran wal qabula lan ing diterima was sawaba lan ing pahala. Arti ayeuna bahasa Sunda arju sim abdi ngarepkeun ya sim abdi ngarep kana ieu kitab bihi kana ieu kitab teh cenah ge ayyan pa'a moga-moga ngajadikeun manfaat atulaba pikeun jalma-jalma pencari ilmu atanapi santri. Jadi jelema pencari ilmu masih santri ya ieu santri sarua pencari ilmu urang di dieu teh santri neangan ilmu wal ajro jeung moga-moga ngajadikeun balasan ganjaran wal qabula diterima amal kasaean was sawaba jeung moga-moga ngajadikeun ganjaran pahala ti Allah Subhanahu wa ta'ala gitu. Iya sangat bener-bener gitu Syekh Sulaiman supaya kitab ieu manfaat, supaya kitabna ieu manfaat bikin jelema nu nuntut ilmu gitu supaya manfaatna gitu. Walaupun beliau sudah tidak ada pahalanya terus ngucur pahalana gitu ke alam barzah. Dah dia bahasa Indonesia ya arju aku berharap bihi dengan kitab ini ayyan fa semoga menjadi bermanfaat atulah bagi penuntut ilmu pencari ilmu yang haus akan ilmu dan dimanfaatkan oleh Allah ilmunya wal ajro beliau juga berharap apa yang telah disusun ini mendapatkan balasan wal qabula was sawaba pahala dan diterimanya amal kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan semoga kita semua yang mempelajari kitab ini mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu hayang pahala insya Allah, makanya niatkan lillahi ta'ala ya, niat tolak boleh niat ngagugurkeun kana kabodohan karena hayang ilmu. Ayeuna bab kadua urang asup kana ahkamun nuni sakinati wa tanwini utawi iki laiki iku tetep ing dalem martelaakeun hukum nun sukun wa tanwini lan tanwin. Ahkamun nuni sakinati wa tanwini ari ieu teh sinege bab kadua baris martelakeun ngajelaskeun pertawis hukum nun sukun jeung tanwin. Ahkamun nuni sakinati wa tanwini pada bagian ini insya Allah akan menjelaskan tentang hukum-hukum nun sukun dan tanwin ya bab kedua ya udah asup karena ya pembahasan nun sukun ya nya nah ya linuni intaskun wali tanwini arba'u ahkamin fakhul tabini ulah sare linuni intaskun. Ayo bahasa di logat heula linuni intaskun ikut tetap kadue nun lamun sukun atau nabi mati wali tanwini lan ikut tetap kadue tanwin arba'u ahkamin utawi papat pirang-pirang hukum pakhuz mangka ngalap sira tabini pepertelaan isun ta bahasa Jawa namanya apa ayo bahasa Sunda linuni intaskun pikeun nun lamun sukun aya nun sukun ya wali tanwini jeung tanwin ya nun sukun jeung tanwin arba'u ahkamin eta teh sing timbul opat hukum anu muncul dina hukum nun sukun dan tanwin eta timbul opat hukum ya opat hukum anu muncul naon izhar halki idgham terus iklab terus ikhfa opat muncul anu muncul ta nya arba wahkamin timbul opat hukum anu muncul dina hukum nun sukun jeung tanwin hiji idhar idhar kitu mah ada yang ulah sare hiji idhar kadua idgham katilu iklab kaopat ikhfa pakhuz maka candak ku anjeun ya candak urang teh mah alap ilmuna
itu cokot ilmuna. Tabini penjelasan kaula cek Syekh Sulaiman. Cana kurang ilmunya. Itu. Ayeuna bahasa Indonesia. Linoni intas kun wali tanwini, bagi nun sukun dan tanwin arba'u ahkamin memiliki 4 hukum. Fahul tabini, maka perhatikanlah penjelasanku. Kayak ayeuna orang masuk karena bait syair anu ke-7. Fal awwalul izharu qabla ahrufin lil halqi sittin rutibat fata'rifi. Ya. Oh, nyantai. Fal awalu mangka utawi kang awal al izharu iku izhar, iku hukum izhar qabla ahrufin ing dalam sadurunge pirang-pirang huruf lil halqi sitin kadue genggerong ya. Lil halqi sitin kadue genggerong kang menem rutibat kang den susun pataripi maka becik ngaweruhi sirah kate karena sirah nyampe awal hiji fal awalu maka hukum anu kahiji kunaon Jawa Husung barokah. Fal awalu maka hukum anu kahiji tina hukum nun sukun atanapi tanwin al izharu nyatana hukum izhar. Apa? Jadi nu pertama eta hukum izhar cenah. Izhar. Ya. Lamun aya nun sukun atau tanwin qabla ahrufi lil halqi sitin samemeh huruf-huruf halq anu genep hurufna. Ya, seperti engke dihareup dijelaskeunna. Rutibat anu parantos disusun dina syairan dihareup, ya di syairan dihareup. Ya. Patarifi maka kanyahukeun ku anjeun cenah atapi maka kudu ngarti anjeun. Ya dijelaskeun dihareup huruf-hurufna. Fal awwalul izharu qabla ahrufi lil halqi sittin rutibat fata'rifi. Fal awwalul izharu qabla ahrufi lil halqi sittin rutibat fata'rifi. Fal awwalu maka hukum yang pertama dari hukum nun sukun atau tanwin al izharu yaitu hukum izhar. Jikalau ada nun sukun atau tanwin qabla ahrufi lil halqi sitin sebelum huruf-huruf halq yang 6 hurufnya yang rutibat yang telah disusun pada syairan berikut ini fata'rifi maka ketahuilah oleh kamu sekalian. 8 hamzun pahaun summa ainun ha'u muhmalatan summa ghainun kha'u. Ya, hamzun ya anu pertama hamzah pahaun tuluy huruf ha summa tuluy huruf ain summa ainun tuluy huruf ain ha'u tuluy huruf ha muhmalatan halek kang den sungakeun saking cecek karone summa ainun kha'u summa tuluy huruf ain kha'u lan huruf kha arti ya idhar cenah ge bahasa Indonesia nah berarti kan hamzun yang pertama adalah huruf hamzah pahaun huruf ha perhatikan summa ainun kemudian huruf ain ha'u lalu huruf ha kecil awas perhatikan ada huruf ada titikan ya muhmalatani dua huruf yang tidak bertitik maksudnya huruf ain dan ha kecil tadi ya jelaskan ya gitu summa ainun lalu huruf ogin huruf oin atau huruf oin kha'u lalu huruf kha. Ya, izhar dalam pengertian hukum nun sukun dan tanwin adalah apabila ada nun sukun atau tanwin menghadapi salah satu dari huruf halaq yang 6 maka dinamakan izhar halqi. Oke, tulis kurang contohnya tah. Jadi yang harus dijelaskan. Contohnya nun mati bertemu dengan huruf oin. Fasayun ridun. Contohnya nun mati bertemu dengan huruf ha kecil.
Watan hitun. Contohnya nun sukun atau nun mati bertemu dengan hamzah. Wayan auna. Contohnya tanwin atau domah tain bertemu dengan huruf kha. Alimun khabir. Contohnya tanwin berhadapan dengan huruf ogin. La'afuun ghafur. You understand? Insya Allah. Mudah-mudahan yang manfaatnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan penjelasan dia aya manfaatnya jeung kurang diamalkeun kenaos. Mohon maaf kurang dan lebihnya, akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.